bilang danke banya-banya for Tete Manis. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa. Orang tua su kasi katong samua bakumpul di Lapangan Merdeka for iko upacara hari jadi ke-450 Kota Ambon yang jatuh di tanggal 7 kamareng. Katong musti bersyukur, Antua Basar su sayang katong, su piara katong samua, su jaga Kota Ambon ini deng segala bae, sampe su bisa maso umur 450 taong. Kalo basudara kira, panitia dong angka tema hari jadi taong ini akang paleng bagus, Bergerak Bersama par Ambon, Maluku deng Indonesia pung bae. Kanapa beta bilang akang bagus? Tema ini akang pung maksud ada. Dong seng taru asal taru saja. Ana moi. Mae, ami Atapera, Pantera Pasulua, Kota Yapo, Musu Tren. Bandera kebesaran Kota Ambon maso dalam lapangan parayaan. Bendera kebesaran Kota Ambon maso dalam lapangan parade yang dapa kawal dar pasukan cakar lele, maso dalam kaeng gandong, dapa pegang dar jujaro mungare Kota Ambon, pake pakeang daerah, deng formasi yang bawa bandera kebesaran, tujuh orang. Silakan ambil tempat di mimbar. Bikin siap pasukan. Ama-ama, ina-ina, maitua, mohon badiri. Kasi serahkan bandera kabasaran Kota Ambon. Aduh, ini di situ nih, dia nih. Perayaan hari jadi ke-450 Kota Ambon memulai. Hormati pasukan. Berkumpulan. Hormati. Gerak. Siap! Gerak! Kapitan upacara kasi laporan. Somba Upu Latu Kota Ambon, Upu Ama, Upu Ina, deng ana matua. Samua su siap par iko upacara hari kajadian ke-450 Kota Ambon. Ator akang, Kapitan. Beta ator. Kita setel akang. Apa, sadap. Mohon berdiri. Ama-ama, ina-ina, wari-waa, mari katong kas tunduk kapala sejenak. Katong merenungkan semua yang telah dilakukan oleh katong pung orang-orang tatua, para pahlawan bangsa dan Kota Ambon. Perenungan katong mulai. Lewerissa bersama Nyora Maluku. Hormati Bupati Maluku bersama Maitua Haja Ani Fanat. Hormati Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Maluku masih bisa menikmati 1 tahun pertambahan usia Kota Ambon menjadi yang ke-450 tahun. Semua ini katong yakin. bandera kebesaran Kota Ambon. Upu Latu Kota Ambon kasi bandera kebesaran Kota Ambon.